Favor el barrio capitán del Pasobolong si Romel Francisco si na diila barrio man ay pursigi transferir con el calabozo del ciudad como soporta también según el programa del gobierno local y nacional. Pero ya se claro si Francisco kay di sulang este personal opinión, siendo ta uyele kay el otro mga barrio oficiales y cuantos del su mga constituentes hindi favor para alipone kanila el city jail. Pero asegun con Francisco, quiere lang ele que asegura kanila el BJMP y gobierno local que hindi este ay causa problema na diila lugar, especialmente na diila paz y orden. Sí, para conmigo, a favor yo, basta del gobierno, el intención, siyempre ay plan niya sa sila se, cosa al manera para bien del, habla kita del city jail, na no hay problema. El uno lang li al cosa gayot, el peace and order lang gayot, si kere yo, baka ya sale sila o cosa ba, sitwasyon adentro, pero tamira yo, high-tech ya mo gitara, so hindi man yo tan bothered. In the future, maski na mag-iyo ablay barangay captain, tamira yo bonito se. Tapidi también si Francisco que consulta una kanila el mga concierno oficiales antes de transferir con el facilidad para na diila lugar. Kaya según él sabe si cosa el mga ventaja que puede beneficiar el diila barrio si ay pone allí kanila con el city jail. Hende según igual con el otro mga facilidades que pone allí na diila lugar donde ningunos el quien anda consulta kanila. Por eso se tiene según problema, no sabe según sila si pakimodo sila responde o actúa con este. Antes de legal proyekto kikanamon, hindi tapasan na barangay. Mira lang kami, talyal building. Masing consultation or cosa ba, nuay si kanamon sucede. So, amlo am, amoy akal tapidigan ni con el, especialmente con el DOH, hindi man yung habla kahit ang kontra, kahit talya man se, debe man na kanamon tamen as a being al barangay kayo, siyempre barangay kami, so tapasa ka namon como Flores lang ba. So al debe sila antes de entra, pasa ka namon. Na barrio de Pasobolong ta considera el gobierno local donde para transferir con el city jail, particularmente na propiedad del DOH na atrás del Mindanao Sanitarium Hospital. El gobierno local el ay busca y compra con el lote donde ay transferir con el city jail. Y el gobierno nacional el ay gasta para construir con el estructura. Actualmente ya habla el jail warden, jail chief inspector Ervin Díaz, tiene sila fondo de 194 millones de peso para construir con el facilidad. Pero según con el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar, no hay pa sila finaliza con di ila desisyon si alya ba ay transferir na Pasobolong con el facilidad. We have not finalized an area yet for the site. I have made it clear to the Secretary of the DILG in our meeting and the Undersecretary of the DILG, si tiene fondo con este. As far as the DILG is concerned, for 2016, tiene daw fondo for the building and it will be the counterpart lot of the LGUs. Según con Francisco, tiene anchor de 27 hectárea el propiedad del DOH na diila barrio. Y según con Díaz, más de 6 hectárea lang sila necesita donde pone con el city jail. Ya hace también claro si Francisco kay a mediante con este mga historia, no hay pa del mga concierno oficiales, el ya anda man cuento kanila inicialmente acerca con este asunto. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.